buat ini kan buat cuci. でここから Dari sini, で masukin 水がなくなるでしょ。 itu kan nggak ada airnya. それとは別にこの鍋に、このさっき言った水の 600g とグラニュー糖1032を入れてシロップを作ります。 Setelah ini diambil, tadi udah nggak ada airnya kan, terus masukin ke dalam pancinya sama yang 600 gram air sama yang granulated 1032 itu masukin ke situ, dimasukin bareng. そうそこに、ここで煮た豆を入れます。 Ya, setelah itu ditiriskan azukinya, baru masukin azukinya ke sana bareng. Jadi dimasukin bareng. Yang 600, 1032 sama yang si azukinya itu. Berarti yang untuk agar airnya lain lagi. Ya, untuk agar tadi yang 300. Soalnya tadi ngomong 50% jadi bingung. Yang maksudnya 50% kalau misalnya dia merasa, kalau misalnya kalian merasa resep yang dikasih sama dia yang banyak, itu kalau kebanyakan boleh dibagi dua, jadi dibagi setengah supaya bikinnya nggak terlalu banyak. Kalau memang mau bikinnya dalam porsi lebih sedikit, karena kalau yang tadi perorangan yang porsi satu itu terlalu sedikit, kalian bikinnya akan susah. それで、弱い火で少し蒸発させてあります昨日。 Ya, kemarin hanya dengan api kecil. Tadi yang udah dimasukin 600, 1032 sama azukinya 750 itu udah dicampur terus dipanasin sebentar aja untuk angetin. そうこんな状態になってる。 Ya, dengan api kecil terus udah ditaruh begitu aja. でこれであったかくなったのをざるで Nah, setelah itu 豆だけ setelah itu baru disaring mamenya, dipisahkan dari sirupnya. で下に落ちたシロップと、寒天と、50g のグラニュー糖を入れて今煮詰めている。 Ya, jadi sekarang sisa dari sirupnya itu kan baru dibarengin sama yang tadi kanten yang udah diaduk sama 300 gram itu. Nah, habis itu baru ditambah sirup, tambah lagi gula tadi 50 gram bareng. Nah, sekarang diangetin. そうです。 Itu yang masaknya itu sama seperti red bean-nya dorayaki yang 2 kali bersih. 2 kali rebus. これは豆アジサイ。そうそう。だけど、どら焼きとのお豆は、ね、同じような作り方ですか？あ、同じような作り方。いや、sama. ただこっちはね、このカゴで煮てないので、Kalau yang bagian dorayaki nggak ditiris pakai ini lubangnya, saringan ini. この鍋で、煮るんですけど、必ず、煮崩れて中の豆の中の細かいのが下に落ちるんですよね。Nah, kalau yang nggak pakai ini kan pasti bagian dalamnya lebih apa ya, agak jatuh ke bawah, apa sih namanya? Residunya agak turun gitu. それも、レシピの分量のうちだから、少したくさん水を入れて上澄みだけを捨てて沈殿させます。 Jadi itu karena nggak pakai ini, nggak pakai saringannya, jadi cuman dicuci, kayak dicuci, terus biar apa ya, jatuh ke bawah gitu dari air. で上はこんな風にざるに上げて下のこの落ちた煮汁を水入れて沈殿させて中に残します。 Ya, jadi kayak cuman dicuci aja gitu, kayak pakai saringan, disaring, terus disiram pakai air, terus biar di bawah. でその水というかね、粒子と水と、砂糖を皆さんは375って書いてある。 Dorayakiでしょ? どら焼きのこれです。 Ya, jadi dia kasih tahu bagian yang resepnya dia itu. 皆さんが小豆が300、グラニュー糖が375円。 Kalian punya yang ada di resep tertulis kalian berarti 300
azukinya sama granulated sugar 375. Ya. でこのグラニュー糖とその中の粒子が入った水で蜜を作って同じようにその豆をつけたのがこれです。 Jadi nah itu digabung, nah itu setelah disaring jadinya ke mana yang ini, ke yang di panci yang ada di sini sekarang nih. Jadi dia nggak pakai alat ini sih intinya, jadi cuma cuci doang. Terus dicampur sama gulanya, terus dibarengin di sini.はい、じゃあ、今度はどら焼きのあんこを仕上げていきます。 Ya, sekarang yang angkonya yang dorayaki. Madilim banget. Akan. Angko itu red bean paste. Ya, red bean. Ini azuki. Iya. Azuki akan jadi angko sih. Ya, udah jadi dibikin sama dia untuk jadi. Nah, ini red bean paste-nya. じゃあこれがねさっきの、粉寒天の方です。 Ini yang tadi agar bubuk 粉寒天がこれ、2グラムです。 2 gram. で、これに水を入れるんですけど、 Masukin air. 2グラムだったら Tiba-tiba kanten 2 gram dari mana ya? Yang dorayaki. 100 Ya, ぐらい。 100 gram. Oh, dorayaki. Masukin airnya 100 gram. Tulisannya agarnya 1 gram. あ、書いてないと思う。書いてないと思う。書いてあるのは1グラムになってるけど、 1グラムだけ。先生が今2グラムって言ったからどうしようって多分なってるのと思う。そうか。そうなの。ごめんなさいね。じゃあ、1グラムだから50グラムぐらいの水だと思います。 50 gram. でもそれはね、できないで現実的な数字じゃないです。量が少なすぎて、後で煮詰める分で水はたくさん入れとかないと。 Ya, kalau 50 gram mungkin akan susah. Jadi makanya kalau dia dikali 2 sih rasanya dia. そう。できる前これが、2グラムで100グラムの水です。でこれの半分だと、もうそれはちょっと難しい。 Ya, jadi kalau setengah dari ini kan 50 gram doang agak susah untuk direbusnya. よっぽど特殊な鍋が僕さん食べ Ya, た今度 soalnya ada nabe yang kecil banget yang kecil. 孫とセット的な感じサイズの鍋があるんだけど、まあ、難しいと思います。なので水はたくさん入れて後で煮詰める。 少なくと Kalau も mau bikin kayak gini udah airnya agak banyak, nanti abis ini baru dibagi 2 juga kasih. できるキッチンおもちゃみたいあ、ママもとかわかんない。なサイズ的にはちょうど良さそうです。じゃあこれを、火にかけて溶かします。 Nih, sekarang rebus dengan panasin dengan air, panasin dengan api. Nah, でもう一つ注意しないといけないのが、今これ、粉寒天に対して 100g の粉寒天 2g に対して 100g の水が入っています。 Ya, yang perlu diperhatikan adalah ini 2 gram masukin 100 gram air. もし糸寒天だったら、糸寒天水につけると水を吸っているので、それにさらに水を入れることになる。 Oh, kalau misalnya pakai itu kanten, itu setelah buang air, ingat harus buang airnya. Jadi air yang direndamnya nggak boleh dibarengin, baru dibikin begini. だいたい今測ったら、6g が 55g になっていたので、6g つけると、どんだけだ、10倍の水を吸うことになる。約ね。 Ya, kalau pakai itu kanten berarti roku 6 gram itu kanten, 55 gram. Setelah direndam jadi 55 gram.
Nah itu kurang lebih kan jadinya 10 kali lipatnya. なので水を少なめに入れておかないと水が多くなります。 Ya kalau misalnya pakai itu kanten, jadinya airnya harus lebih banyak. Itu kanten maksudnya powder ya? Bukan, yang itu kanten yang leaf. Yang leaf. Jadi kalau misalnya itu kanten kan yang lembar. Nah jadi treatmentnya harus berbeda sama yang powder gitu. Kalau yang powder kan nih airnya cuma segini. Tapi kalau pakai yang itu 次 kanten いきますよ airnya harus いきますよ、もう煮詰まってきたんで。じゃあこの寒天に、煮詰めてあった小豆を入れます。 masukin azukinya ke kantennya yang udah boiling. 多いから今度変えます。よいしょ。で、こしあんを、僕のところこしあんを少し入れるんですね。 こしあん。 Red bean Paste. paste-nya sekarang mau masukin スムースビーンペース yang lebih smoothnya ya. Nah. お、ちょっと待ってください。糖度計持ってきたんですけど、あります。これ測ってみて。はい。何度ですか？何度がね正解かわかんないんで、そろそろかなと思うので。